Chule Thado kiti min Chungchang thu hen tham sakat kaga belap no min Thado kiti chu iho hen Thado iti hin ata Thado hilemin Thado hi spelling ake bang po ni Burma ga ma chu THR chu ta akiti in India gam spelling chu THR chu tha akiti nahi Nija chu Burma spelling a tha akiti ri na chu HTR tha ho tha ke Jadi ni pun kami New Testament ale patun patut ho Thado ding pa ho ata Thado tin ni pawa chu ti ata di odo ho hidi hi ni chu Thado hen ti chu Thado wa chu ichi pa yu hin ata amen hi Thado hi chi Thado chin ati hi record masa ho kon Thado chin ta kisun pe hi ya chu English a jong kol pa wa jong Thado chin ki te hi chi le khabu song hin vele hen Thado chin ti na de hi Thado chu kaho sanin Thado chu hi langa la na ne ti a mi tam ta chun ku kal ta minil num hole chule thu sei no thu se ho amen hi Thado ki ti chu hoila ya e pa yong he po in bihari ho sakriya minam ho pa hi William so na su no son Thado ku ki le khabu page 11 margin anoi langa footnote su na kon Thado ki ti he phunggu ya che po in Burma lengte title allow ahi ti in ase je nahi ya chu Burma lengte title ki ti tengle hichi Burmi so ahi po nahi Burmi so helwa Burma lengte chu ti la Burma ki ti tengle akor ka mi se nahi in chilaila analeng chang chu ko ham Thado te Burma te hi Kolga mahung lut na chu edi zagel sombi le gu ma hi in edi zagel sombi le gu ma he tu a Burma eti ho Burma pumpi dominate bol ho hi hung lut na he nu kha pe ni win ya chu shante le Burman te hi ba nu kha pe na hung lut hi win Burman te chu edi zagel sombi le gu ma hi in hi chu wa Burma te leng akiti ti nga hele BC jalile sombi vela Anna liang chang panai tawi ti chu I het chit diu anga jine hi hiya chu swibu pamo kha tan thunin I pesam tele Myanmar pure kha ma baba lu myo mo hu Myanmar tain ta the ma Myanmar myo ta u kolgama cheng kolgam minam khat pen se na hi en bama hu pure mo bu ati kolgama liang chang se pen chu Thado te tain ta la Thado te hi Hichi het diu anga jin hi iki mo se we po in kolte to kum so ta in len chan ho so amine hi hicha han print ka bol na hi in chi hi korpa ba iti su no ham ti hen nang le thuma ta ba tin toy ho ta ko ne han lin ayado twen she kala nai Myanmar ne Thado chin mya Thado chin ati lo pe chu Thado chin mya makoi ma pya atu ta kwa Ni thain cha I thuru to shi hong zati aphitani myango Major Hendrik J Myanmar nangan tain ta mya ho sao ne ukala J Mahazazabinchi atweti twen twisia di atihi chichu English asuna chon no ase nahi long ago a section of chains called Thado and Burman lived together at places called Tintwe or the Kong in Hanlin G Upper Burma. Bracket Sokanson, Recess of Burma by Major Hendrik Chile Abana Mahazazonji Volume 1 by Ukla. Atinahi, Yachu Thado chu Ihon Thado iti Vama chu original mean chu Thado hi. HTHR ta DO chu A Pava Thado Pava India Thado Pava chu Thado ati hi aba koram Thado Pava chu Thado hi koram Thado Pava chu Thado hi dinga le HTR tha ati hi ja tha chu ku tha hi kyo Burman spelling a chu ya chu Thado hi in Thado chu Bihari ho Pali pa anamang ho pa hi in chukit ting la hichi Thado chu galhang kiti na hi ya chu hichi title chu anapi hi ipu pa te galhang ya chu nan chaute ho do yu si in kol ho leng ho sakriya minam ho yu sia kai phan wa leng chang di talo
galang ipui pateo jo galang nahi ya che chitai talana piu tai tala ko na chu chitai minam bung su do hi Thado kiti pa chu tai talin thad anamangu vin galang minam ho Thado minam ho anahita vin hi hichipa Thado minam ho ti banchon ipiti tamtele mi min hung su ne mi min chu jahula chu saishan saikang nei pa chapa Thado minam heji chun legen apan saben hi tie hi jahula chu Thado minam tie hi amina ma hu che hi Thado minam hi in abana chu hi chi Thado chu mi min hu su ke ne Thado maharaja echepa chu legen apan sa ta ben hi tie hi dauta professor nai zo chun Thado maharaja tie hi ya chu maharaja chu leng hi in Langhana Thado chu amina hi nahi ya chu amin chu Thado maharaja asa ta ben hi tie hi Thado chu tila garhang ti na hi in abana minah manu vin chele abanin hitechun mihemin ahun ke ko ke ni hi chin minam tel a Thado ho chu akiti hi Thado chin ati hi a section of chins called Thado ati hi Thado minam chu bom te silo pu in chin kuki mizo ho ki patna Thado ho hi ti pa chu I het diu kanu ben he til khang la ya chu thu khan ke sia la khan ke sia hele Thado chu na jaw pe hi in pulun ne le pusil ho te sunga miching mithim te ho in gu thima India scheduled tribe recognition alhala ya sang ha ko somala go sabang la sagi ko ma Thado wa chwa an het lu ne ti pa chu a het chen lu ji wa an siu hin tin ama jong hiring nga kilomita an siu hi in thirjo se si Thado min na min chong thu pan jong song na pan jong song ma pan jong Thado jo na se hi in anung sang atu so na Thado kan hung pe jong le Thado min chu anala pe hi in ya chu Thado min ana chi e ti pa chu he de kano men he chi Thado chu historical Thado hi in buinu a chi genealogical Thado he pu ti pa chu he ti hi Dr. Tanthon Professor Dr. Tanthon PhD MA BL PhD Dilin ama chu ni pesan history ke ti chu ngol lo nari nga kisin hi in history ta chu na hedo lo wa thil dam bola hele na to chu mingol na to he ti Dr. Tanthon chu he a chu mingol na to le na to chu na boi di ati ne ama wang abesa kom di ko ma chu na thita ne ama pa he history ke ti chu ngol lo nari nga kisin hi in Hichi Burma history ho, Thado history ho. Hello, bia Thado history na seva, Thado history na sunwa. Mizo to kambe tha, kuki to kambe tha na se the ule. Dator Tanthon verse na cho hele meeting na to. Hebe se lo ding da ne. Chechu hin ten Thado kiti a definition a hung do na. Chechu hi.